Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Wassalatu wassalamu ala sitina muhammadin Nabi ummihi wa ala alihi wa ajma'in amma ba'du alamin Hari ini kita bersua lagi di dalam channel Mbak Salim Untuk itu para saudara-saudara dimanapun berada Semoga diberi kesehatan selalu Hari ini Mbak Salim akan mengecasakan Sebuah ilmu yang multifungsi Yaitu ilmu asma' sir Asma Sir Bismillah, yang mana dengan menguasai ilmu asma Sir ini, saudara tidak perlu lagi tirakat yang membutuhkan waktu lama. Karena dengan asma Sir ini sangat simpel sekali, tapi hasilnya sungguh luar biasa. Untuk itu, para saudara, sebelum kita menginjak sesi berikutnya, alangkah baiknya silahkan di share agar bermanfaat kepada orang-orang lain yang membutuhkan solusi dalam hidup amin ya robbal alamin dan berikut ini Mbak Salim akan membuka ilmu khodam asma sir bismillah semoga nanti di salah satu saudara yang mengamalkan keilmuan ini dengan niat yang sungguh akan mendapat bantuan dari Allah subhanahu wa ta'ala melalui perantara khodam asma sir bismillah dan bila saudara nanti mendapatkan kekuatan-kekuatan yang luar biasa semata-mata ini karena kuasa Allah Subhanahu wa taala dan Basali menyarankan agar melakukan pemanggilan kodam Asma Sir bismillah ini secara sungguh-sungguh melalui kasat saudara jika kodam itu berhasil saudara hadirkan maka yang ditemuinya termasuk satu dari sekian orang yang beruntung karena itu adalah wujud dari pertolongan Allah perlu diketahui bahwa ilmu ini belum pernah saya kaji dalam ilmu-ilmu gaib lainnya baru Mbah Salim keluarkan dan karena mendapat dari guru sejati Mbah Salim dan berikut amalan doa sir bismillah bismillahirrahmanirrahim alif mim ha mim dal Salamun alaikum khodam bismillah sayid khayalin. Illa hajati. Sebutkan hajat saudara apa saja. Seperti minta kekebalan, pengasihan, anti tembak, pagaran gaib, tenaga dalam, dan lain-lain sebagainya. Mantapkan hati. Waktu membaca tahan nafas. Dibaca amalannya langsung setelah tiga kali. Tiupkan ke telapak tangan. Dan usapkan ke seluruh tubuh untuk dapat menguasai dan mengamalkan asma sir bismillah tersebut puasa tujuh hari berturut-turut ya tidak boleh makanan yang bernyawa seperti telur ikan dan lain-lain sebagainya dan setelah puasa selesai selama tujuh hari malamnya bisa ritual yaitu tidak tidur semalaman menunggui dan memanggil khodam asma sir bismillah nah Insya Allah saudara di malam terakhir itu akan ditemui dengan berbagai cara Entah lewat isting, lewat tanda-tanda alam Atau diketemui secara langsung di hadapan saudara Asalkan saudara di tempat yang kamar yang sepi, yang gelap, duduk bersila Dan lafalkan amalan tersebut sebanyak-banyaknya Nah setelah itu, setelah puasa selesai, maka saudara akan mendapatkan manfaat yang banyak sekali di dalam asma sir bismillah ini. Ya, jika suatu perbuatan diawali dengan ucapan bismillah, maka berkahlah apa yang saudara kerjakan apa saja, apalagi saudara sudah punya ilmunya Asma Sir Bismillah. Jadi bismillah saudara tidak sia-sia. Ketika mewiridkan Asma Sir Bismillah dilihat dalam ilmu batin, energinya akan menggetarkan alam semesta. Seperti halnya penduduk langit bergetar melihat cahaya Allah yang terpancar dalam asma sir bismillah ini seperti kilat membelah langit sehingga penduduk langit atau malaikat ikut melafatkan dan siap membantu saudara sedangkan penduduk bumi seperti ulama alih ikmah spiritual paranormal para goibiyah para waliullah energi-energi spiritual seperti khodam pusaka azimat kanuragan bahkan binatang akan merasakan energi yang mengempas bila dibacakan asma sir bismillah ini akan mempunyai khasiat yang siap digunakan khasiatnya salah satunya yaitu bila saudara melewati tempat angker ya tempat itu angker sekali terus saudara berhenti sebentar dengan menahan nafas membaca tiga kali terus dilafatkan asma sir bismillah tersebut dan seterusnya lalu dihembaskan ke arah tempat angker tersebut maka saudara akan mendengarkan sesuatu bisikan gaib seperti ada suara teriakan keras, suara minta ampun, tolong dan sejenisnya. Mereka-mereka penghuni jahat di tempat area tersebut akan merasakan kepanasan. Ya, saudara akan mendengarkan bisikan-bisikan terdengar di telinga atau hati saudara. Itu salah satu khasiat Asma Sir bismillah. Dan yang kedua, bila saudara ziarah ke makam para wali dengan membaca asma si bismillah ini, tiba-tiba saudara akan mendengar suara salam atau bahkan didatangi berbentuk ruhaniyah wali tersebut. Dan yang ketiga, bila melihat seseorang membawa pusaka, entah teman saudara atau siapapun yang mempunyai pusaka, dan saudara membaca asma sirbismillah, dengan izin Allah, pusaka tersebut akan menunjukkan kodamnya kepada saudara. Yang keempat, bila melihat warung, toko, atau perusahaan pabrik yang menggunakan media pelaris yang negatif atau pelarisan yang hitam, bila saudara ingin menghancurkannya, cukup baca asma sir bismillah di tempat itu. Maka kodam-kodam pelarisan tersebut akan berbalik menghancurkan usaha mereka dan secara tidak langsung saudara akan bisa mendeteksi tempat tersebut. Contohnya, bila saudara makan bakso, makan di restoran, atau di mana saja, saudara makan, nanti ada getaran-getaran. Tapi sebelumnya, saat memasuki tempat makan tersebut, bacalah asmak sir bismillah tiga kali dengan cara menahan nafas. Setelah itu, masuklah ke dalam. Nah, saat masuk ke dalam, mau pesan makanan, waktu duduk, bacalah lagi tiga kali tahan nafas. Setelah itu, waktu mau makan, baca lagi asmaknya tiga kali. Maka dengan sendirinya, bila tempat itu ada pelarisan, saudara akan merasakan getaran-getaran, merasakan insting, merasakan di sini ada pelarisan tidaknya. Maka saudara akan bisa menyimpulkan sendiri. Bila saudara menghajatkan untuk menghancurkan pelarisan tersebut, cukup diniatkan saja setelah membaca asmaknya tiga kali. Nah, dengan sendirinya, jin-jin pelarisan tersebut akan terbakar dan menyingkir. Seketika itu juga, bila besoknya saudara datang lagi, makanannya pun akan rasanya berbeda pula. Dan yang kelima, bila saudara dihadang perampok atau begal, atau ditantang berkelahi, atau hendak dikeroyok, Jangan bingung, ingat kepada Allah dengan membaca asma sid bismillah dengan tahan nafas. Bila kepepet, bisa satu kali. Bila santai, bisa tiga kali dengan cara menahan nafas. Dan setelah itu, saudara siap menghadapi mereka yang berbuat jahat. Tiba-tiba penjahat tersebut akan merasa ketakutan. Jika saudara pemberani dan siap melawan mereka, maka akan terjadi tiga kemungkinan, yaitu mereka tiba-tiba akan melihat tubuh saudara seperti raksasa. Akan memiliki kekuatan pukulan satu ton, ya, daya energi yang kuat kekuatan itu bergetar. Dan menambah pukulan tangan saudara, insya Allah dengan sendirinya akan kebal senjata tajam. Maka para begal perampok tersebut akan terkejut dengan sendirinya. Biasanya, belum sampai membacok pun, belum sampai menebaskan parangnya pun, dia akan lari terpirit-pirit. Karena dia merasa ketakutan. Kita seperti raksasa di depannya. Dan itulah salah satu amalan asma sir bismillah yang luar biasa khasiatnya. Sebenarnya masih banyak sekali khasiat-khasiat tersebut. Namun karena terlalu panjang bila saya ungkapkan. Intinya multifungsi. Nah, seperti halnya yang dipraktekkan di video ini. Untuk makan silet, tusuk jarum, kekebalan, ya, kebal bacok, iris, silet, dan sejenisnya. Hanya dengan mengamalkan ilmu asma sir bismillah. Bila saudara merasa tidak mampu untuk mengamalkannya, puasanya terlalu panjang, maka cukup dengan memakai gelang asma sir bismillah, ya, seperti ini. Energi kekuatannya asma sir bismillah sudah dimasukkan ke dalam tasbih gelang. Jadi, bila saudara memiliki ini, saudara cuma puasa satu hari. Caranya, yaitu bila barangnya sudah tiba, saudara langsung puasa. Satu hari puasa biasa. Setelah selesai puasa, maka malamnya ambil gelang ini, ya, masukkan ke dalam gelas yang berisi air putih. Aduk dan bacakan asma sir sebanyak 333 kali. Setelah itu, langsung diminum. Setelah diminum, sisanya, sisanya air tersebut langsung buat keramas malam itu juga. Nah, setelah mandi keramas, saudara sholat hajat dua rakaat. Bila ingin mau ngetes dengan asma sir bismillah, itu pakai gelang ini. Dengan perantara asma sir bismillah, semoga Allah mengijabahi niatkan bila mau ditusuk jarum baca asma sir bismillah tersebut langsung tusukkan bismillahirrahmanirrahim tahan nafas langsung tusukkan seperti ini langsung tusukkan bila mau makan silet baca asma sir bismillahnya tiga kali saudara beli silet yang mereknya tatra karena apa tatra itu kan kaku jadi bila digigit nggak ulet ya beda dengan beda lagi dengan merek gul itu sangat ulet bila digigit sulit ya yang merek tatra seperti ini nah di dalam hati bacalah terus asma sir bismillah terus menerus punya bila ragu potong menjadi dua silet tersebut untuk awalan gigit pelan-pelan dikunyah tapi jangan ditelan dulu ya bila ragu langsung berkumur jangan ditelan dulu saudara yakin bisa ditelan pelan-pelan. Nanti saudara akan merasakan tidak apa-apa di makan sila tersebut. Bila saudara ragu, tunggu sampai saudara mantap dulu. Dan bila kekebalan, bila dibaca atau di apapun ya, itu tinggal baca dengan asma sir bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Dibaca alif lam itu dibaca dan sesuai hajatnya apa? Baca setelah tahan nafas. Bacok kan. Bila ragu pelan-pelan saja dulu. Ya. Gantian. Untuk sementara jangan ditulang ya. Nanti benturan tulang sama golok saudara itu. Ya. Urat-uratnya yang lunak aja dulu pelan-pelan ya. Nah. Dan bila untuk tenaga dalam, saudara saat memakai ini baca asmanya tes dengan teman saudara yang mempunyai tenaga dalam. Kita tahan nafas, membayangkan dan membaca asma sih bismillah. Visualisasikan bahwa tubuh kita diputari oleh energi bulat mengitari kita. Tahan nafas. Suruh lawan saudara yang mempunyai tenaga dalam memukul kita dengan syarat saat memukul kita Teman saudara harus menggunakan tenaga dalam. Jadi teman saudara mengguna, mengeluarkan tenaga dalamnya dan mau mukul saudara. Saudara tahan nafas Begini, dia dengan sendirinya akan terpental. Seperti ada tarik menarik magnet itu. Dia akan terpental bila tenaga dalamnya teman saudara itu tinggi akan cepat bereaksi. Ya, jadi tesnya dengan teman saudara yang mempunyai tenaga dalam atau ilmu kebatinan lainnya. Bila untuk pengasihan, bila ketemu seseorang lawan jenis yang saudara sukai, pandang tatap wajahnya, baca asma sir bismillah, niatkan hajat saudara, sebutkan namanya, pandangi terus. Bila nafas kita tidak kuat lepaskan pelan seakan-akan tiupan kita itu mengalir ke ubun-ubun dia, masuk ke ubun-ubun dia masuk. Jangan heran, hanya dua detik saja saudara membaca ini. Dia dengan tanda pertama akan melirik saudara tiba-tiba. Nah, selanjutnya terserah saudara mau berkenalan langsung atau tidak. Apalagi saudara sudah kenal dia, maka akan lebih cepat. Hajar terus dengan ilmu asma sir bismillah ini. Bisa lewat minuman, bisa lewat makanan. Cukup ditiupkan, dibaca tiga kali. Nah, Sungguh sangat simpel sekali Asma Sir bismillah ini. Bila saudara sudah mengetahui kunci-kuncinya dan akan lebih afdol dan mantap karena Asma Sir bismillah itu disalurkan dengan tasbih gelang. Karena tasbih gelang ini untuk mewiridkan Asma Sir bismillah. Ibaratnya karena ada dua dimensi ya, tarik-menarik. Selain tasbih gelang ini berfungsi sebagai pondasi kekuatan. Maka saat saudara mewiridkan asma bismillah sebanyak-banyaknya terserah di waktu luang ya. Cukup untuk mewiridkan asma sir bismillah memakai gelang ini. Jadi gelang ini dicopot, dilepas untuk mewirid. Wirid apa saja boleh. Nanti kekuatan-kekuatan power energi itu akan bertambah untuk penglarisan dagangan dan sejenisnya. Sangat banyak sekali manfaatnya. Bahan dari tasbih asmaksir yang Mbah Salim pakai terbuat dari kayu koka. ya, Kayu koka yang sangat terkenal energinya itu. Bila saudara mau pesan, sangat terbatas sekali. Mbah Salim tidak memaharkan, tapi untuk sebagai pengganti, ini. Nah, bila saudara mau pesan, sebelum kehabisan, karena benar-benar barang ini sangat terbatas sekali. Hanya 30 orang sangat terbatas asmaksir gelang bismillah ini bisa baca di sini di deskripsi atau postingan komunitas. Jadi, bila saudara seorang TKI, bila saudara seorang perantau atau lemah dalam fisik dan lain-lain sejenisnya, maka sangat cocok sekali menggunakan asma sir bismillah ini. Dan bila saudara seorang pengobatan atau terapis atau siapa saja, cukup gelang ini dicelupkan ke air bacakan asma sir bismillah dan diminumkan atau untuk dicampuri minyak urut ya itu akan cepat sembuhnya si pasien. Jadi asma sir bismillah ini sangat multifungsi. Bila saudara tidak menginginkan tasbih ini, tapi cukup dengan mengamalkan puasa tujuh hari, silahkan saudara amalkan. Jadi semua kami kembalikan kepada saudara. Terima kasih. Semoga bermanfaat keilmuan asma sir bismillah ini dimanapun berada. Bila tidak berkenan dengan keilmuan asma sir bismillah ini, silahkan abaikan saja. Tapi bila suatu hari saudara kepepet terjebak pailit utang dan lain-lain sejenisnya, silakan ambil ilmu ini dan manfaatkan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.